Lai Siangtho mun khat hong sim photphot ni ngei, hun pat ding in ah. Tua khit ciang la khat, la dawng khat sa ni in ah, Topa hong piak thupha kei le ka innkuan a ding kicing hi cih i vekpi in ah dinsa in la sa ding a, tua khit ciang in ah hun paizia ding gen suak ven ding in ah, Reverend Doctor Suan Za Khup in hun patna thungetna hong neihsak ding a, tua khit ciang hun patna thunget khit ciang in ah pawlpi lam pan lungdam kohna Sia Michael in hong neihtosak ding a, tua khit ciang in ah Tuimang Vuntawi kipawlna pan lungdam kohna, tua lungdam kohnate man ciang tuni a pawi hong la innteekte tung panin ah a om zahzah thugenna le lungdamna, lungdam kohna hunte hong hi to ding a, tuate innteekte vai khempeuh a man khit ciangin ah, la makaite in la dawng khat na teel kik un la, tua ding, tua sak khit ciangin ah innteek a ding thungetsakna le hun zawh lungdam kohna kipan ankuang a ding thungetna Reverend Cin Ton Thang in hong neihsak ding hi cih tuni hun paizia ding tua teng a kizasak phot hi ni in ah, Lai Siangtho simna mun khat hong nei to ning. Lai Siangtho kong sim nop in ah tuni pilna thu tawh kisai ahih mah bangin ah pilna lam mah, pilna thu tawh kisai mah kong sim nuam a, Paunak a lian 4 a neu 7 pan 9 ciang hong sim ning. Pilna na ngah nading a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na beilawh zongin na zon ding ahi hi. Pilna deih in, milianin nang hong bawl ding hi. Limtak pom in, pahtawina hong ngahsak ding hi. Pilna in pahtawina le minthanna nang tungah hong tungsak ding hi, hong ci hi. Pilna na neih leh, pilna in nang pen milianin hong bawl ding a, pahtawina hong ngahsak ding hi. A cihnopna bang hiam cih leh, pilna i neih kei leh milian kisuak thei lo ding, pahtawina sangpite kingah zo lo ding a ci nuam hi pah hi. Tua ahih manin ah pahtawina sangpite ngah a, i ngah nop a, milian i suah nop leh, a hun om lai-in ah pilna sin ding a thupi mahmah i nuntakna ahi hi. Tua ahih manin ah tulai khangnote, a diakdiakin ah nungak tangvalte ahi zongin ah, naupangte ahi zongin ah, pilna na thupi sak mahmah ding uh leh pilna sangpi na ngah nading uh, na hanciam penpen ding uh, thu dangdang khempeuh sangin pilna thupi sak zaw a, leitung no i deihna, no i lunggulhna, ahih kei leh na ukna khat peuhpeuh uh sangin ah a thupi masa penpen ding a hong thupiak bang hiam cih leh tuni-in ah pilna thu hi. Tua ahih manin ah pilna a deih kim ding leh pilna sangpi a ngah zo dingin tuni a sangbawi bangin ah boih a la zo kim ciat dingin ah naupangte, i tate, i tanute, i tapate Topa'n thupha hong piak kimsak ta hen. Tua leh la, den a Topa hong piak thupha a cih pen la i dinsa in sa to ni in ah, tua khit ciang Reverend Doctor Suan Za Khup in ah thungetna, hun patna thungetna hong neihsak leh. I lapute om kei maw tuni. Topa hong piak thupha kei le ka innkuan a ding kicing hi, hong hehpihna ka phat ding. Nek le dawn, silh le ten, nisim zat ding sum le pai hong pia hi, ka sapna hong cingsak hi. Kicing hi, hong hehpihna thupha kicing hi, hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Kicing hi, hong hehpihna thupha kicing hi, hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. A si hang mawhmaina, a liam a hangin damna hong pia hi, hehpihna kicing hi. Kicing hi, hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Kicing hi, hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Thanemte thahatna, thanemte thahatna, cidam lote tungdamna hong pia hi. Hallelujah. Tungdamna hong pia hi. Hong hehpihna ka phat ding. Lunggim mi lungdamna, a kihen mi suahtakna hong pia hi. Hong hehpihna kicing hi. Hallelujah. Kicing hi, hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. Kicing hi, hong hehpihna thupha kicing hi. Hong hehpihna thupha kei a ding, hong hehpihna kicing hi. A nuamin tuni. Thungetna nei ni. Topa Pasian, tuni in ah Pa Al Khan Tuan le Nu Vum Khawl Vungte sung panin ah Pa Gin Kap Thang in a minthang mahmah Nashville State Community College panin ah Associate of Applied Science, Law Enforcement, Police Administration, 2019 May kha ni 7 ni-in gualzawhna a lukhu nelkai a khukna ahi zongin, a topa pen nihna tang Thawng Sian Deih Sang Sang Bawi in Middle Tennessee State University panin ah Bachelor of Science of Engineering Technology, Medical Engineering Technology, tuni August ni 7, 2021 ni-in ah gualzawhna lukhu nelkai a khukna hangin nangma tungah lungdam kohna hun thupi pawlpi sung, u sung, nau sung, khua sung kaikhawm in, hih bangin ah hun nuam, hun limci, thu hoih tawh kikaihkhopna, kikholhkhopna hong kipansak hun hong patpih Topa Jesu na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Kum tampi sung pilna, siamna, sinnate ah gualzawhna na piakna lungdam kohna hun ahih mah bangin, tuni-ah hih lai mun sanah kikaikhawm hong pai lai dingte ahi zongin, hih lungdam kohna hun sungah hun limci, nawngkai buaina om lo bek tham loin ah siangtho le lungkimhuai takin ka zawh theihna dingun, a kisa late, a kigen ding thute, lungdam kohna khempeuh a siangtho a limci nong sansak in ci-in Jesu Khrist nangmah khut suah thakin kong ki-ap uh hi. Amen. Lungdam hunte a ban a paitosak ni na, pawlpi lam pana lungdam kohna pen nunut vat ni na, Tuimang Vuntawi kipawlna pan lungdampihna ahi zongin lungdam kohna piakna le gen nopam le kamgenna hun Tuimang Vuntawi pan kipawlna pan tua a samto masa hi phot ni. Khutbetna tawh muak ziazia ni. Halleluiah. Thunuam le lungdamna tawh khualkhawmsak Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. In lungdampihna manbawm kong piak man kammal khat mal nih ka gen nop khat hong gen ning in ah, khat veivei ei Zomite pen, Zomite pen Bangbang ahi zongin ah, a hai hi hang, a tua ci hang, ci gen thei hi hang. I pu i pate hun lai-in ah i tenna le a mun hong cil loh man hang ahi thei ding khat om napi in ah, a hang tun gam minthang gam hoih khawng i om tak ciang ahi zongin ah, i pu i pa hun lai khawng ah zong khuapi sung khawng ah Zangkung Manli khawng ah sang kah zote khempeuh pen, kah zote pen Topan Zomi khuak pen mi nuai hong koih hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah tu a khangnote in pen, in pilna zong theite in pen tuni-a Sangbawi mah banga pilna degree boih tampi ngah theih nang hanciam mahmah le uh cin nakpitakin ah, i gam a ding ahi zongin ah, i minam a ding ahi zongin ah, Khazih le pawlpi a ding ahi zongin ah, na khempeuh na lianpi i sepnop taktak le pen pilna lo tawh hi thei lo hi. Tua hi ciang tu hun in ah pen a taktakin ah ei Zomi kipawlna khawng zong, ei Zomi na khat na ciang na lianpi i sep nai loh man hanga ei hih bang, bangmah lai thei lo, a pau le ham thei lote i ciang tawh hi thei thei in ah na lianpi sem taktak nuam leng pilna lo tawh hi thei lo man ah khangthakte in pen pilna nakpitakin nong hanciam ding uh cih zong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah in Pasian thu ci leng zong Lai Siangtho sungah in Pasian in mipil taktak ama thu a la citakin ah pilna neite tawh a thuahkhawmte mah khauhtakin na zang zo veve hi. In sawltak Pawlte khawng zong pilna sang mahmah in Pasian in zat tang mah san tua hang tuni ciang dong Lai Siangtho a i simsim tampi pen sawltak Paul gelh cih khawng hong om a. Tua khit ciang Mosi te khawng zong a mi Israel mite honkhia en ci ziau in ah amah pen Egypt gamah pilna siamna khempeuh sin tua pilna khempeuh a ngah khit tak ciangin ah gam makai ding pek a Pasian a seh mah bangin ah tua khangthak ko nu le pate in pen i gam panin ah hih ciang pilna tawpna kisin theihna mun ciang, ei inn ei lo pan a pilna sin theihna mun ciang hong tut khin ka hih ciang va no pen a ban nasia taka pilna nong sin ding uh cih pen nakpitak gen nuam ing. Tua hi ciang khangthakte in pen i gam i minam i it le zong, i gam i it le zong, ahih kei leh Khazih gam lian a i deih le zong, i vei taktak le zong, pilna lo tak, pilna taktak lo tawh pen na kisem lo man ah pilna na makhatna Pasian zahtak ding, nihna pilna hahkat ding. Tun leitung a gam tampi om kawmkal lakah US gam in leitung uk zo i cih pen amau khatna Pasian zahtakin nihna pilna tawh a thuah man hang hi. Pasian zahtak hangin a pilna nei kei leh leitung uk zo tuan lo ding a, leitung a mite sang gam hau zaw suak thei tuan lo ding. Tua man ah Pasian zahtak ding hanga khangthakte in Pasian zahtakin pilna nong hahkat mahmah ding uh cih pen tuni pilna tawh hun bawlna thu ahi tomno ci khat gen nuam ing. Tua hanga tuni in ah pen in Tuimang Vontawi in zong bangbang ahi zongin ah Sangbawi tuni in amau hih pilna boihna nuapa lopsai mahmah in ah tua hun a kipia hi a, hih kipawlna neu ci khat in zong BA ngah pan a tungsiah bek manbawm piak ding cih i khentat le bel gam makai ding taktak khawng bel hih BA sang a sang zaw pek hong kisam ding cihna e maw. Tua hi ciang nakpitakin nong hahkat mahmah ding uh khangthakte in cih zong hong gen nuam ing. Tua hi man ah tun hih i manbawm puak piak ahih leh bel a man kituat thei ding a, dollar tua zah man, ahih kei leh 100 man, 120 man cih a man kituat thei phial mah ta leh, a yang hih manbawm ngah theih nang pen hih US gam ah pen BA pan a tungsiah limlim ngah photphot kul ahih ciangah a thu a pilna pen sia mahmah hi cih zong gen nuam ing. Tua hi ciang mi khempeuh kam siamthu tawh hei lawm nang pen nge cih theih zia hu lo in amah BA ngah a niam pen BA ngah limlim kul ahih ciangah tua hanga pen a manbawm a thupi zaw lo in ah tua i pilna thupi amah bangin ah tua hanga tua BA ngah Sangbawi nakpitakin ah in kei mimal hi lo in ah Tuimang Vontawi in zong lungdampih mahmah hi ung cih tua lungdamna thu hong gen hi ing. In hong piaksak ding Sia Khup, Sia Khup kha to sin lo. In BA khat manbawm piak ding pen ya doctor khat man deihtak piaksak lo hi di vaw. In mailam a khangthakte in hih i piak manbawm a man a mipi zak in a simsak hen la tua khit tak ciang. Simna nei pah ni. Pahtawina laipi a minthang mahmah Middle Tennessee State University panin ah 2021 August ni 7 ni-in Bachelor of Science of Engineering Technology, ama i field pen Medical Engineering Technology, gualzawhna lukhu nelkai hong ngah Tang Thawng Sian Deih Sang, Tuimang Vontawi USA kipawlna min tawh pahtawina laipi i pia hi. Kipawlna aitangin Pu Zion Thang Khan Kap President, Pu Thang Deih Mang Secretary, tuni August kha ni 7, 2021 hong sang dingin ah Sang Bawi a sam hi ni, khutbetna tawh pahtawi ni. I gam Kawlgam a bia ngahten zong kumpi sung ahi zongin ah, biakna lam ahi zongin ah, na lianpi tampi pia sep zong mah bangin ah, tun USA gam panin ah bia ngah Sang Bawi zong Topa in mailam a na lianpi sep zong thupha piaksak ta hen. Lungdam. Lungdam mahmah hi. Tuimang Vontawi kipawlna pan nasiatakin ah lungdampihna, manbawng piaknate hong neih theih man un nakpitakin ah Tuimang Vontawi kipawlnate zong thupi mahmah in ah lungdam mahmah hang cih lungdamna pulak sawnsawn hi hang. Tu-in ah a ban a paito sak ni in ah, pawlpi lam pan lungdam kohna hong nei dingin ah Reverend Cin Ton Thang a samto hi pah ni. Pawlpi pan lungdam kohna Sia Thang in hong neihsak leh. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. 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 A hun a tun ciangin ah gualzawhna lukhonelkai hong khutsak in ah sanggampa Sang Bawi, tuni-in ah i gam zong hi lo-in ah gam minthang vangvang, gam dawntuai ah, gam dawntuai a kuivum let ah USA gam ah BA lukhonelkai hong khutsak in ah gualzawhna certificate-te hong sang thei. Tuni-in ah Sang Bawi, pawlpi nakpitak lungdampih man e, lungdampih lahna in ah i vekpi in khut beng ziahziah dih ni e, kituak in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpitakin ah lungdam mahmah hi. Hong ngah ahi a pilna a level tawh kituakin, nasep masuan ahi zongin ah maban limci takin ah tua thuphate tawh zong a tonkhawm Topa'n khat zong kipelem lo-in ah hong piaksak ngiat ta hen. Halleluiah. Nakpitak kilungdam mahmah hi. Ciangin ah tuni Sani ni hi-in ah, upmawhsakna ei deih lamin tai thei lo a, lo kuan le nasem zong tam ahih manin ah, a gamla a khual a tual pan zong hong kipai tantan kawmkal ah, inntek local pawlpi pan zong loh theih loin lo kuan loh a phamawh dinmun om ahih man tuate zong nakpitakin ah inntek lamten zong telsiam mahmah nading zong pawlpi a minin zong i pulak kikkik nuam hi. In tua ahih manin ah, kitelsiam mahmah le kitheihsiam mahmah dingin zong nakpitakin ah pawlpi a minte zong i pulak nuam phapha hi. I lungdam in ah tuni-in ah nopnate kithuap in ah, pawite kithuap in ah, i thungetnate hong dawng in ah, gelkholh zong a om lo, pawi namtui mahmah le pawi limci pen hong lailut zel mawk ahi ve. Halleluiah. A lamdang mahmah hi. Tun zong tuni, ya Sia Tuan Pumte pawi hi-in ah, zingciang zong a patungte lam pan pawi a om leuleu ding hi-in ah, tua ahih man nakpitakin ah kilungdam mahmah a, kinuam mahmah hi. Pawlpi in ah kilungdampih mahmah in ah, kinuam mahmah in ah, tuni-in ah pawlpi lampang panin ah hih bang dan a lungdampihna, sihkhiatna, khenkhiatna pen om zing mahmah hen la, om ngun mahmah leh cih pen i thungetna hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah pawlpi in ah nakpitak kilungdampih manin ah, letsong no khat, bah khat i pia nuam a, in tua tawh kisai in ah, tu-in ah, vaihawm to pah ni in. In ah, nu le pate, a nu le Sia Tuan Pute nupa in hong sansak le hi lo de maw? In ah hong piaksak dingin ah senior pastor pa kahto le senior pastor pan piaksak leh cih khat gel hang ei. In ah hih tawh kisai in ah, a nel dan dong a tum dangah a nel hi ei guai, hih zan puan maw? Khut beng ziahziah ni le. Amen, amen, amen. Ena lungdam mahmah hi. Kum bei nading kha nga lim ci mahmah om lai in ah, maban pen tua kha nga sung in ah a limci mahmah mopawi hunpi nih maw, hunpi thum maw om thei ding cih pen kha mit kha pan kimu pian ta hi. Tua ahih manin ah pawlpite a lungkia lo ding hi hang. Tuni zong thungente bang ngen hiam cih leh, kha nga limci mahmah kum bei ding i neih hun sungin ah Topa in na lian mahmah sem thei ding ahih manin ah, i nungak i tangvalte, nu le pa pumkhat suah kiten kingaih dan a hong kingaih theih nading nakpi tak thu ngen ni kici e. In lawm kikholh leh ahi maimai ciang hi lo in ah, nupa kop suak thei ding in ah nakpi tak thu ngen ni ci-in ah nakpi tak kingen hi. Tua ahih manin ah lungdam mahmah hi. Pawlpi lampang panin ah, van nai zong in ah a kisam cin lohna tampi tak om ding ahih manin tuate kitelsiam in ah kitheisiam ni cih zong hong gen leh, tua ciangin ah tuni pawlpi min mah tawh, a gamla pan, khual pan ahi zongin ah, tual pan ahi zongin ah, tuni in ah pawlpi vai neih ni-in ah hong pai tantan Topa mi siangthote, sum khong lo, bai khong lo, Topa in thupha tawh hong thuk ngim ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei, lungdam ei le, kei lam pan kong gen theih pak tua teng hi in ci. Lungdam hi. Pawlpi pan lungdam kohna hong neihsak Sia Thang Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hunte a ban a paitosak zalzal ni in ah, tuni eiteng hong kaikhawm pen hiah Upa Al Khan Tuante, Sia Tuan Pute innkuan hi a, tu-in ah amaute i sam nuam ta, amau innkuan pan ahi zongin ah, u le nau sung pan, tu le ta sung pan ahi zongin ah, a gen nuam zahzah, boih late, gualzawhna langte tung pan ahi zongin ah, amau i gen nop bangbang hun a pia dingin ah, amaute khempeuh Jesu min tawh a sam Topa ni, khut benna tawh muak ziahziah ni. Chairman khat kiguang to leuleu phot dih ni in ah, i hun pai nopnop dan pen, a khil dan pian khat in ah pai nuam ahih manin ah, kei chairman pu khat hong sem kik ning in ah, thu masa deuh in ah, tuni hun sia, thusia, vaisia tampi tak om in ah, tuate kawmkal lakah Pasian in a tate adingin ah hun pha hong gelsak in ah, hun nuam khat hong gelsak in ah, hih bangin ah i geelnate Topa in hong kalsuanpih, hong ompih ahih manin ah, nuamtakin ah zang thei, hunte zang toto thei i hih manin ah, zingsang a kipanin ah nuamtakin zang thei i hih manin ah, nakpi takin ah Pasian tungah hun manpha i geelnate tungtawnin ah hong gelsak hun manpha zang thei i hihnate hangin ah, a masa in ah i biak Pasian Topa Jesu a minthang ta hen. Halleluiah. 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 Tua tak ciangin ah lungdam koh dingin ah, a masa, tuni in ah, hih Sanmun biakinn pawi nuamtakin ah i zat theih nadingin ah pawlpi in, phalna tak tawh, hong zangsak in ah, mun le, mualte hong zangsak in ah, a nek tui dawnna dingte hong zangsak in ah, vai khempeuh pawlpi in, kitangsam bangin hong geelpih ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi cih pawlpi tungah, lungdamna. Tua tak ciangin ah, sep le bawl zong, a hi thei bangin ah pawlpi in, tuhun tak ciangin ah nasep silbawl teng le, vai tuamtuam tam thei mahmah ahih manin ah, haksa kawmkal lak panin ah pawlpi mah in zong vai hong puakpih in ah, a nek le dawn a kipanin ah a kicing dingin, dentak ciangin zong khangnote, pawlpi khangnote in sianthona le vansetna, munpuahnate hong laksak ding hi cih tua zong nakpi takin ah lungdamna lianpi ko nuam ung. Tua tak ciangin ah pawlpi sung bek tham lo in ah tuni in ah tutan ciang i khua sungah ko lam panin ah misapna ahih leh khatvei tak ciangin ah ei khua lam khawng bang ahih leh pen bel i tanute khawngin mi sam ding cih bang dan hi. Tua tak ciangin ah a kitangsamte cih bang dan a kivan toto lam hi in ah, a yang tutung in ah pawlpi vaiba ah a kisapna, tua tak ciangin ah khua kipawlna pawlkhatte ah vaiba pan a kisapnate muang mahmah in ah a hi theih tengin ah hong uap ding hi cih lametna lianpi tawh vaibate ah sapna kong khah uh hi. Tua tak ciangin ah khuasung lam pan ah ci lehang, a thu in ci lehang bel a vekpi, i vekpi a kisam nuam, a kisam, a kituat lam hi in ah, pawlkhat pen bel tu hun ciangin ah messenger mate, Viber, message, messenger i cihte a vekin ah kizang thei ahih manin ah, hih khah leng hih lai hong kisimsak leh, oi, hong sam hi ci ci-in ah, tua kingaihsun ding hi ci-in ah, tua zong a diakin ah pawlpi bek tham lo in ah hih khua sunga om Zomipi u le naute, a deuh diakin ah u le naute, Zomipihte zong itna tawh, kam phone tawh kisam dakdak theih lo in ah, messenger vive tawh kisam in ah, tua bangin ah a kigelto hi mah hi. Tuate kawmkal lak panin ah tuni in ah Pasian thupha, Pasian in ah thupha hong piaksak in ah, tu ciangciang sanggamte, Sia Piangte ahi zongin ah, Happy, Nudawlte ahi zongin ah, Pa Piangte ahi zongin ah, Pa Suante cih bang, Pa Biakte cih bang, tua tak ciangin ah Bowling Green panin ah a Pa Khual, Kap Khualte innkuan, Bowling Green panin ah a Pu Cin, a Nu Vung, Hau Vungte innkuan cih khawng ahi zongin ah, lamkal ah zong pawlkhat om lai cih za ahih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah hong pai lai uh cih za hang. Tua ahih manin ah khuasung panin ah Pu Khualte ahi zongin ah, Pa Kaite innkuan ahi zongin ah, cih bang, a min in hi ci-in ah i kimuh pak teng hi ci-in kilo lehang, muh pak loh, loh khak zong om kha mai thei in cin, in hong pai lai ding teng tawh ci ni ei. Tuate hangin ah, kha Pu Dah Liante ahi zongin ah, Nu Vung Boihte ahi zongin ah cih bang, a deuh diakin ah hih pawlpi sung ahi lo deuhte, tua banga kong lawh theih hi hen la, a kimu kha lo, a kigen kha lo om leh zong nong na theisiam un. I lungdam mahmah in ah, khatvei tak ciangin ah, tu hun khua hun teng tawh khatvei in ah Facebook ka at a, ka mel, ka man kizaih nangawn dong pen, tu laitaka ka man kizaih pen suak dingin ah ka phal kei ci ka ve maw. Pawlkhatten mu ding bang a deihna idea le cin, na bang tuak liang na hia, na maizum maw ci e. Ka deihna pen a dang hi lo in ah, tu laitakin ah sak le khangah i u le nau, i siate ahi zongin ah, i Zomipihte ahi zongin ah, i theih mi tampi takte in ah sihna hanmual liam in ah sihna bekbek thu kiging in, Facebook i et tak ciangin ah melpong lenlan in ah, sitai takin a om hangin ah, a nuai-ah RIP kici pahpah ahih manin ah, i lungneu in ah, i khasia in ah, i ngaihsutna pen tuate kawmkal lakah lungdamna pheihsa, lungdamna sapna hawm ding ci-a ka khahkhiat ding, i khahkhiat ding nangawn zong i lungsim hiak mahmah in ah, i mipihte i gen theih loh hang, i huh theih loh hangin ah dahna kahna tawh kidim leitang khuahun khat a nungta kha ahih manin ah, i lungsim pen dahna in hong vuknelh lua ahih manin ah, i nuamna nangawn zong pen ei nuamna hi ei ci-in ah, bangci gen dih a, nuamna pen i va kihelsak khak ding pen i lungsim sungah i maitang maitai suah man khawng, mi dahkah le kawmkal lakah i maitai suah man khawng i khahkhiat dih lau mahmah in ah a kiom ahi a. Tua ahih manin ah, tuni in ah Pasian in bangbang le a hunhun ahih tak ciangin ah, ei zong ei lungdam ni khat Pasian in ah hong gelsak ni khat ahih tak ciangin ah, bangbang le lungdamna ko, a thu in ah, a thu mahmah, tua tak ciangin ah i lungkim theih nading vai khat eite in ah i neih theih tawntung ahih mah bangin ah, tuni in ah tate in hih banga gualzawhna khat hong nei a, i dah i kah kawmkal lakah bawl kei ni, hih zo kei ni ci mawk lehang, mailam a ding ka ngaihsut tak ciangin ah, bangbang hileh ka innkuanpih ka tate kiangah, naute kiangah, a hun ahih manin ah bawl ding hanciam ni. Bangbang ahi zongin ah kisuang pipi mah in, maw, i deihna kisuang pipi mah in ah, bangbang hiam i lungdamna hi photphot ahih tak ciangin ah kisuang pipi mah in ah bawl ni, hanciam ni ci-in ah, tuma kal thum kal li lai in ah i ngaihsutsut pen bawl ding maw, auhkha ding maw, genkhia ding maw, sapna bawl ngam ding maw cih ngaihsutsutnate tungtawn in ah, tuni in ah bangbang ahi zongin ah, khuasung pana hong pai u le naute ahi zongin, pawlpite ahi zongin, khualgamla pana hong paite ahi zongin ah, nakpi takin ah, bangbang le tuni in ah Pasian ei adingin ah hong piak gualzawh ni khat ahih tak ciangin ah, bawlna ding gelnate tungtawn in ah, no a kuamah peuh hih bangah nong pai theih manun ah nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Den ciangin ah biakpiakna kikhopna i man khit tak ciangin ah nitak an kuang umkhawm ding hi hang. An ne lo peuhmah in ah kuamah nong ciahsan loh ding uh tua hong ngen ngeungau ing ei. Tua pen a paipi thugenna, chairman masa i thugenna hi in ah, lungdam kohna le vai a paizia teng khat i genna hi in ah, lungdam mahmah hi. Hong pai thei i gelnate tungtawn ah Pasian thupha hong piak ci-in ah, lungdamna genna hi. Tu-in ah kong gen vat ding in ah, den in ah Sia Khup in zong hun pat thungetna gen khin in ah, 2019 May kha ni 7 ni in ah, Yah Thang No, khatvei hih tan a gual teng, a dang teng zong om kha in cin, ahi gual teng innkuanpih sisan kizom deuh teng khat, kimeihsiatna, dinkhopna khat nei ni ei, a dangte bel a min in gengen nawn kei ni in maw. Khatvei hong ding pak phot dih vo le. No teng na na ding un la, Cingnu te nu ta zong ding un le. Tu kik vo le. Tu laitak a paipi zaw deuh teng ko innkuan teng maw. Hi in ah pawlkhat nasem tawh inn nuai a nasem tawh om in cin, tu laitakin ah ko mawh in ah i kitheih loh luat zong om khol ken cin, ya, ko unau teng le ka ta teng le ka tu teng cih bangbang dan khat hong hi pah lel in ah, ko teng hi ung cih. Tua tak ciangin ah 2019 May kha ni 7 ni in ah, Yah Thang No in ah, ama associate degree hong ngah tak ciangin ah 19 pen tuak khit zawh tak ciangin ah, vai dang tampi kigel thuah thei lo ahih manin ah, ama gualzawhna pen tun kum nih a kum thumna hi ta maw? Kum thumna hi ta in ah, ama a tuam in ah kibawl thei lo ahih manin ah tutung in ah zong ama u zaw la hi si in ah, a ngah zong i lungdam mahmah in, a kigen kha ngam lo ci dia maw, a kigen kha thei lo i khuahun in ah hong kalvel ahih manin ah, tutung in ah amah a tawh zong a kigawm veve hi cih tua zong pulak nuam ung. Tua tak ciangin ah amah pen Pasian thupha hangin ah a sang bel sang zong kah kawmkawm a cih dan maw? Laisin kawmkawm in hanciam peuhmah in ah sang a buaih kibehlap kawm dih in ah yah nih le thum bang buaih hon khat mah nei ka hih manin ah tua zong amah a maw? Tua pen a kician mahmah hon khat, buaih lukhu khat mah hi ci-in ah tua ko innkuan i sandan khat maw? Ama tungtang in ah yah tu thum bang nei ka hih manun ah tua Pasian in ah tutan ciang hong kalsuan pia ahih manin ah nakpi takin lungdam mahmah hi ung cih tua khat gen ni. Tua tak ciangin ah Sang Bawi, Sang Bawi leuleu tak ciangin ah amah zong high school hong zawh khit tak ciangin ah themcik khat ka gen nop ah, 2016 kum in ah university a zom khin ahi a. Ahi hangin ah 2016 kum in ah ka innkuan un Kawlgam ah ciah ka hih manun ah ka Kawlgam ciahna uh hangin ah sang kum khat a kah ding pen pelh zaw liangin ah thohkhia ci ni nei, pai sang khawl zaw vetin ah kizom kik thei, i tun kik ciangin ah kizom kik thei cihna khat tawh, tua lametna khat tawh khawl in ah tua tak ciang kong ciah kik uh tak ciang zom leuleu in ah tua takteh 2018 ah Kawlgam ciah leuleu. 18 ah Kawlgam ciah leuleu in ah tua takah kum khat mah dok leuleu. Kum khat mah dok in ah kum nih a kidok suak maw? Kum nih kidok suak in ah khatvei bel a lawm a gualte, khat in gual nei a cih dan ah a lawm a gualte in buaih hong la ta e. Hong lak tak ciang a, a hun zong cing ta ci ni ei. Ahi hang ko a pen tua Kawlgam ciahna teng tawh a hunte bangbang le i gelna tungtawn in ah Sang Bawi mahmah in zong hong theisiam in ah kah kik ding hi lel hi, lunghihmawh huai kei nang, hoih hi na cih nak leh i ciah mah kul ding hi. Phamawh kei ci dih a maw, khat a hong gen tak ciangin ah nakpi takin ah ka pan hih bangin ah nang gelna hi takin ah ci-in ah tua lametna khat tawh a na ciah veve ka hi uh hi. Tua tak ciangin ah tua nih, kum nih kikalte sungah kei i ngaihsutna, ko i innkuan ngaihsutna ah mailam a dingin ah ka ngaihsut tak ciangin ah hih sang pen Pasian in thupha hong piakna hih leitangah om i hih tak ciangin ah hih sang pen a kizom kik thei zel ding hi a. Ahi hangin ah khamtung mi khualam a nuntak zia, hih ka tate hong khangto, a khamtung a khangto lo a, hih US gam ah a khangto cil lian ka hun hoih laitak hi inteh ci-in ah ngaihsutna tawh bangbang le gelna om toto in ah Pasian in zong hong gelsak in a vai tuamtuam tawh biakinn kong honna ci ahi zongin ah biakinn lamna ding phungvuhna, foundation apna cih khawng ahi zongin ah tua tak ciangin ah ka pa i mualbawlna cih khawng ahi zongin ah paulap ding le ka hun khat uh Pasian in hong gelsak hi ci-in ah nakpi takin ah a sum tawh a kibang khat ahih hangin ah leitung a dingin ah inn lamah tu laitakin ah Thangno le Sang Bawi, yah Naupiang bang, amau teng bangin ah inn lam thu gen leng man thei ahih manin ah tua nu le pa, u le nau, beh le phung, khualam nuntak zia, kalsuan zia, inn le lo zia teng a mit uh tawh mu ahih manin ah tua pen manpha sa mahmah khat suak ka hih manun ah supna in ah ka tuat kei uh a, metna, hamphatna a kithuap in ah tuat zaw i hi ung cih pen tuni in ah mipite lakah ka gen nop pawlkhat hi. In a mi zakim a dingin ah a kicing ahi kei zongin ah kei ngaihsutna le yah Pu Kam cih dan le keima idea cih dan in maw, Pu Kam idea cih dan in ah keima idea, Pa Bel i idea, ka ngaihsutna pen tua dan hi cih tua zong pulak nuam ing. Tuate hangin ah kum nih hong kisot to ahih manin ah tuni August kha ni 7 ni tuni zingsang nai 9 in ah service kipan in ah buaih lukhunelkai hong ngah thei ahih manin ah amah zong a kum lah cing semsem, kum tampi lai a sin hangin ah haksatna tampi, sum le pai vai, a kisupport vai ahte zong khat veivei nu le pate pen i support dan, i passing man kei leh sum tampi tak mah tawh bangci dia, khasim khasim in ah semester khat ah tua zah tua zah cih hi mawk in, nei lo pipi mah in ah hanciam takin ah kikalsuan tohpih zel ahihna thu tuni in ah manpha bangbang ahi zongin ah innkuan bangkua adingin ah, kote adingin ah a manpha mahmah khat hong suak in tuni in ah buaih lukhu doctor a ngah khawng zong om ei, master a ngah khawng zong om ei, amah a pen bachelor hi ta in ah Pasian in ah tua master te zongin ah, master te zongin ah, i doctorate, PhD cihte zongin ah, a maban tite zong ama mai-ah om gige hi cih pen tuni in ah ka lungmuanna le ka lametna lianpi hi. Tua ahih manin ah a deuh diakin ah hong tungsa ci ni, buaih hong la Thangno le Sangbawite, amaute maban ding zong tuni in ah Lai Siangtho, Paunak Lai Siangtho sung khawng a kigelh mah bangin ah tapil nei lecin na lungdam mahmah ding hi a cih danin ah pilna, kei ko innkuan adingin ah pilna sin sang kah hi phot ahih manin ah Topa'n i lungdamna dingin ah gualzawhna thupha hong piaksak hi. Amaute tungtawnin haksatna tampi tak om ding, amau le amau zong haksatna tampi tak om ding, nu le pa'n zong tawsawn kei, ei a hun le amau hun le a bangte hun thei lo a, bangci bangci ci-in ah a gualzawhna tun bangzah in sam lai ci-in ah kidong thithe, kinawhdot mahmah ci-in bangcik ciang zo ding, koici ding ci-in ah lametna tampi takte kawmkal lakah tuni in ah photphot in ah a mailam adingin zong i lametna lianpi hi a, a hiang tuni in ah Topa'n gualzawhna lukhunelkai America gamah hih bangin ah hong neisak, hong ngahsak, thupha hong pia ahihna hangin ah nakpi takin ah ka tate tungah zong ka lungdam in ah, u le naute tungah zong dam in ah, pawlpi tungah zong ka lungdam hi, cih kei kong gen khat hong suak in cin tu-in ah a ngah masa ahi a u Thangno in ah ama gen nop dan khat hong gen hen la, tua khit tak ciangin ah Sangbawi in ah ama gen nop dan khat hong gen hen la, tua khit tak teh a pi in ah hong gen hen la, tua tak ciang a nu'n hong gen ding in ah, tua tak ciang thukhupna tawh ko teng hong kizom ding hi ung ei. Lungdam ei. Kei a zong kum nih bang cing tai ciang a, kuate cih leh sa nawn lo. Ei lawp zah dei kilawp lo ci mai ni maw. Ka nau a dia bel lawp mahmah, ci ling satsat lai in cin. Den a ka pa cih dan a, ken zong buaih tampi na ngah khin maw. Ina, a hiang a tuni a thupi deuh dia ka ngaihsut a, innkuan ai kei leh unau khawng a nasem khawm ai kei leh, bangci dia, pilna khawng la khawm ai kei leh, pawi bawl khawm ci khawng nopna lamah i bawl khawm pen angtang mahmah le, mi zong eng mahmah inte ci zong kei, ken zong kituah ting bang hiam cih leh, unau a nei, ko zong unau tawm ina, tua tawm kim lai zong, tun hih dan a tonkhawm toto thei ina, tua hang teng tawh zong Pasian lamah ahi zong ina, mimal, innkuan lamah zong picing ka kisak mahmahna khat hi. Tua ciang ei sang i kah ciang, bang hiam cih leh kei bang college Tennessee sungah kei college kah a 2008, 2012 a college ka kah tunga, ei mi ah high school a kah ngei zong om, high school a zo a, college a kah zong om inah, tuate, tua hun lai khawng a pen haksa mahmah ci mai ni. I pau le ham zong ahi zongin ah, en kitawm kim khin nai lo inah, kei bang Nashville State ahi hanga ka kah theihna dia a tawm pen 10 pan 14 val bang pen kileh le kileh le in, khatvei cianga transcript kisam ci, khatvei ciang la tua kisam, hi kisam, hi kisam ci inah, ka cihnopna, tua hi taka sangkahte in tha kong piak, college kah dingte tha kong piak nop inah, tunah a kei hi tuan lo, a kuakua a high school graduate tampi om inah, college zong a graduate tampi om ta hi ciang inah, na thei lo uh, ahih kei leh na tel lo om leh dong unla, tua hi leh no, kei tuah pen 10 vei val bang na pai uh sanga, khatvei nihvei a pai a man ziau thei ding ci ahi zong maw, hong hawmsawn nuam meng. Bang hiam cih leh kei pai laitak bang, ei mi sungah a kah tawm mahmah hi cianga tun bel tampi om ta inah, nuam zaw deuh in cin. Tuate, ken ka thulu mahmah khat ahi, Mangpau in quality over quantities. A tam sanga a hoih ding maw. In gentehna bang mi tamna sanga a tawm in hoih taka sem ding. Ahih kei leh zong van tampi tak neih sanga i neih sunsun hoih ding cih khawng ken, kei, Mangte cih leh slogan maw, kei ka neih hi inah, tua pen hong hawmsawn nuam ing. A hang bang in hiam cih leh, ken zong haksa sa mahmah college bang, kei associate ahi hanga, pongman a kah hi leng pen kum 2 sungah kizo ding hi inah, dena ka pa cih dan mah banga kum 2, a kum banga lah ki off inah, tua ciang kei hun lai zong, bang ci, ama dena i cih dan Mangpau i thei lo mah tawh hi inah, i advisor te khawng i dot ciang zong ei deih bang semsem thei lo maw. Tua ciang ei mi mahmah zong graduate sa om ahi hanga, amaute zong dot theih bang om semsem lo, tua hanga zong kei le kei thanemna mah hi in cin. Ahi hang kum 7 bang ka sin hang, kei theihna le kei pilna pen tua dana a tam kei, a tawm kei cih dan lam hi zaw lo inah, tua a tawmna ka gen om inah bang hiam cih leh, kum 7 bang i sin hang kizo thei veve, ahih kei leh sawm peuh le hang graduate kibuai kila veve thei hi cih khat hong hanthawn nuam ing. A hang inah lungkia lo ding, thasan ding inah, dotnop na thei lo om leh midang dong le cin, tua hi leh dong ngam ding, ci ngam ding, tua hi leh nang a ding mahmah zong nuam ding inah, mailamah na i gamtatna, kei bang hi leh tun na ka sep ding ciang tua hi masa leng hoih tam maw cih khawng a theisate dong hamtang inah, tua a hang pen bang hiam cih leh, ei le ei i phut toh cianga tampi tak thei bel kithei mah maw. Ahi hanga sau lam sau lua inah, tua hanga hi ka cihnopna, a theisate dong inah, tua hi le hang manlang mahmah le tua bek tham lo inah, saupi ngaihsun le hang, ahih kei leh saupi sawm le hang, sawm peuh le hang kigualzo thei hi cih hanthotna le kei pan, kiang pan lungdamna cin inah, lungdam ka ko nop inah, hih dan haksatna sum zong tampi tak bei inah, ahi zong inah, nu le pa ahi zong, khuapi ahi zong ka unau sanggampite ahi zong inah, tha hong pia inah, hong panpihnate hang lungdam mahmah inah, diakdiak a pawlpi mite inah zong thu ngetsakna ahi zong inah a tuamtuam ah tha hong pia inah, mailamah kei zong ka sawm mahmah lai khat ahi, law enforcement kei degree lam sawm ka hih man inah, tua zong nong hanciampih lai ding uh, palik lam zong ut pian, ka sawm mahmah laitak hi. En tua khat ka hanciam zawh nading inah, khat bekin senpi thei ahi hang no teng inah thungetpih lo cin ngaih baih zaw ding hi cih lametna le deihna tak tawh ngen khawng, lungdam ei na vekpi un. Halleluiah. Tuni inah hih ci bang inah hun hong pha hong pia i biak Jesu Pasian minthanna hi ta hen. Lungdam kohna hong gen masang inah, ka nu le ka pa tungah lungdam ko ing. Amau hong huh mahmah inah hih kum 6 sung maw, ka sangkah sung inah sum le pai zong a tuamtuam inah hong huh mahmah inah, tua ciang inah ka Ka pi ahi zong, thungetsakna ahi zongin ah, ka nite, ka pagente ahi zongin ah, ko innkuan sungah hong panpih mahmah in ah, thungetna ahi zongin ah, pawlpite ahi zong thungetsaknate ahi zongin ah, tuni hong pai hih lai-ah, i biakinn ah pawi bawlna ah hong paite ahi zongin ah, khualam ah ka pute ahi zong thungetna hong panpihte tungah lungdam hong ko masa ing. Tua ciangin ah mailam ah zong sang ka lungsim ah zong om veve in ah, master zomto ahi zongin ah nasep hoih khat ka ngah theih nading zong thungetna hong neihsak lai le uh cin cih tua zong hong pulak ing. Tuni in ah ka major, ka boih ci ni in ah, explain na khat hong nei pak ning. A taktakin, a broad takin a koihna uah Bachelor of Applied Science cih khat hi in ah, ahi hangin ah, ko tua sungah a nuai-ah ko, kei a pen Bachelor of Engineering Technology and Medic. Sorry, gen thei pak lo. Mechanical engineering, sorry, mechanical engineering hi in ah, tua ci ciang bang hiam cih leh, hih ci en pak leng mechanic ci dan khawng a kiza thei in ah, ahi hangin ah tua motor bawlna lam hi pah lian lo in ah, tua motor i engine pen koicin pai hiam, koicin kuan, koici leng design ding cih dan khawng maw, vanleng i engine cihte khawng, tua ciang mechanical a ci ciangin ah, na khat i pai theih dan maw, na khat i a pian theihna, tua pen mechanical kicihna tua a tel, tua dan khat in hong explaining in la, i tel kei leh hong dong kik vo. Tua ciangin ah, ka sangkah sung ci mai ni in ah, lesson ai kei zong thapiakna ka nei mahmah khat in ah, na khat na hih ciang thalang bek tawh hih ken. Ngaihsun in, na khat na hih ding in na kithawi khit leh, na khat hih dingin na khentat khit ahi zongin, a baih ahi zongin, a haksa ahi zongin ah, na thaneih khempeuh tawh na hih leh, na deihna na ngah pah kei zong, a tawpna ah nang le nang ki-question kik lo in, na lungkak nawn lo in ah, nang na thaneih zah pian ahih manin ah, a tawpna na lungdam veve ding hi cih thapiakna khat hong nei ning. Tua ciangin ah, a Mangpau in ci leng, give everything you have in everything you do. Tua tawh hong khupna hong nei ning, lungdam. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah ing, a masa in ah lungdam ko ung. Thucia la cia i zah kawmkal ah Pasian hun hoih in pha hong pia in ah, hun nuamtak teng hong zangsak ahih man lungdam mahmah ing. Tuni zong tu sung teng hih boih la dih cih, sangbawi in boih la dih cih ka zak ciang, su ngenngen maw, su ngenngen in ah kei le kei ki-ap ap in, tua kiing sang ciang tangtung takpi maw, su ngetna hong dawng in, kei ka lu hawng vai in, tua cia kikhawm zo lo a om thei zel a maw. Ci dan khat a om kei cia ka lungsim khat nuam lo in, a tua teng tawh ka pai zawh loh ding ka ngaihsut ciang, hamsa tha ka hih ciang a, su nget cih tak a ngen in ah Pasian in tu hing sang, sang mun hong tungsak zo maw. Nuamtak in ah hun zangsak cia in, inn cidamtak mah hong tungsak cia in ka lungdam mahmah. In ah, tua leh hih USA ka tunna hawng ka ngaihsut ciang, Pasian thupha ngah mahmah in ah Kawlngam ah i om lai hawng in ah kihaksa mahmah luai mah bang a, a pa sangkah in haksa pipi mah sang kikah toto in ah, Ei neihsa zong om tuan loin, Falam khawngah, Kawlpi khawngah cih bang khuali pan a kah, a kisuan toto inah, tua teng tawh man lukhu nel ka zong khu in maw, ka lungdam mahmah. A tua zong Zangkong ahih cianga, a Lai Siangtho sang kah cianga, ei la tung zo lo hi cianga, a tua in tu bang hun hong na bel pai hamtang di maw. Ina lungdam mahmah in, a tua mah bel ka ngaihsut khatah, a tan sawm Kawlah tua a Pasian te na a kah cianga, hong on ciang ka lungdam cih taka dam inah, lungdam koko in. Tua ciang tua khit ciangah, Sia Pau, Ngualcipel hong pai Sia Pau, Tuisangte maw, Sia Cin Khan Pau inah, Nu Niang aw, na sung ngetngetna hong tangtung ei, Sia Tuan Pu, Tuan inah, Zangkong ah Lai Siangtho sang kah dih hi hong ci ciang, ka lungdam lua in, sei mahmah lo lungdam, ka lungdam maw. Tua kipan sung ngen toto inah, kum 4 hong zawh ciang lukhu nel hong khu maw, lukhu nel kai hong khu in. La tua ciang banah Pasian in dam honhon sak in, sung ngen toto zel inah. Tua ciang tawh, a pa ngen bel ahih leh, a pa inah, na u in maban nei ahih ciang inah, nang pen kei tawh kisuah lo a, ka langah nong pan lo a, piang lo, nan mula dam lo mahmah ahih ciang inah, i thei kei ci inah, a pa ngen pen, amah zong tan 4 a ong dikdek ahi ve. Inah, amah zong tan 4 a ong inah, a tung zo lo dih tuan lo maw. Inah tua kawmkal lakah Pasian hong ompih inah, sung ngetna hong dawng in, amah pen a pa veilam taktak hi inah, a khut langkhat ngiat hi inah, kum 13 a phak a lo a kuan hi ve aw. Amah nguk a zong a pa sangin leh, amah nguk a lo kuan lo cing phuk e maw. Ka lungsim khat a naupang mahmah ci muang lo lua e. A yang Pasian in tu ding ciang dong, nupi pasal hong suahsak inah, ta zong nih le thum mah hong nei inah, tun ka innkuan bua, ka innkuan hi leh, amau innkuan zong, zi le ta khawng neih ciang inah, Lun Boih hi in, Khaino, Lianpi, Cian Cung, amau hi lai-ah, lukhu nel hong khu maw, ka lungdam mahmah. A mihing lam pan bel, ei ngen theih dih mahmah bangmah om lo, pilna la om lo. A kei a dih bangin pen, a sung-it bekbek mah hi in ka tute ka tate dia maw. Sung-it bekbek pan la inah, tua ciang hi ciang hong tun tohpih inah. Ka lungdam mahmah inah, tua ciang, tun Khaino le Lianpi, Lianpi in kum 1 ah tu a lut pan maw, a kawh le a lut pan, Khaino in kum 2 mah zo hi ta. Inah, tua ciang, amau ah zong Pasian ka nuntakna hong kepsak leh, college boih a lak zong lungngul mahmah maw, tua ciang zong ka ciadam mahmah le dih zong lungngul mahmah ing ei. Mihing nuntakna bel, ei le ei ngaihsut ciang suak dan hong tuat ciang, lamet bei kisa zel maw. La khawng kisa sa mah inah, ti dan khat inah. Tua ciang hi ka ta ciang ka tu ciang zah, sung-itna hong dawng ngiat, Delhi a te zong, a nipi tate zong lai pil thei mahmah maw. Inah a nungak ciang sum bang bel, a nungakpi ciang mahmah ta huh maw. Inah, tun Sennu bang, tan 10 le tan 2 a pi de bel tun, a sum de sang kah leh. Inah, a nu inah, kin lai thei lo kei ciang a, ci inah a na tangpi a sang kah kah sak inah. Haksa tak tua bang tua, sang kah kah sak kul kei kei ci dan dan maw. A na man lai thei mahmah lo kei ciang ka tate bek, lai thei lo ka lungmut lua ci inah. A man kahsak inah tua mah bang inah tun i ciangah Topa in ngualzawhpih to inah ka lungdam mahmah inah. Tu le ta ka neih manin kei ngina lo mahmah ka hih ciangah, i ciangah hong tunpih ding zong lamen lo. A ute le ta sang bang amau tung masa hi inah, i nu Tin Ton tawh kiho in, i nu sam dih cih ka ngaihsun uh ci. Hong ngen inah, tua ciangah, ei cin a pilpi bang ci pai zawh peuhmah dih ci, zan nuam lo mah e maw, hamsa sa mahmah. A tua kawmkal lakah Pasian in cin a pi mah hong tungsak tantan mai, Pasian a om taktak hi cih pen, mipi mai-ah zong lungdam ko ing teh ci zong pang ing, ka lungdam cih taka dam, lamkal khawngah zong hamsa pipi mah inah a ngangsang ing kemkem in ang puapua mai, ci khawng ka ngaihsut ciang Pasian in ko innkuan hi lai-ah a bangmah lo lakpi pan ang lamto taktak hi a, a ABC thei lopi mah hi ciang ang tunsuk mahmah hi a, ci ka ngaihsut ciang ka lungdam mahmah inah. Tua teng dan khatin ta hi teng, Pasian in ah ngen mai leng a dam loh huang maw. Tanu nga le, tapa nga le tanu nga hong pia in ah ta sawm nei e. Ta sawm nei in tun a cian dai sagih teng hi in ah numei tawh pasal tawh maw. Amau teng bangmah in zong tu le ta nei tek uh in tua mahmah zong kei bangmah ka hih het loh hangin ah Pasian in thupha hong pia in lawm le ngual lakah zong ka mithah zong tangtuam mahmah ahih manin ah tua ka la angsan ngei. Ka khialh le zong maisak in la. Bon nih zum le tuai teng vangin, bon nih zum le tawn teng vangin, ngual lai ni bang tangtuam hi bang. Kei ka tangtuam hi zaw e. Khial le kei. Ngual lai ni bang tangtuam hi bang. A dawn pan. Tawnteng ba bang pilna dingin, mui khua cin tai khua val, mui khua cin tai khua val ciam ing, cin, min ba banga ka cumna, min ba banga ka cumna. Nam bang ka theih sa hi pi, min ba banga ka cumna. Min zong thiam cil pal nong lo. Lungdam, min zong thiam cil pal nong lo. Dam na. Lam bang pak veng e, bun chuat thawn ngai teng aw e. Ka lungdam mahmah maw. Ka cincin sa na pin mang ngitngit leng ka lungdam mahmah maw. Tua teng ka hanciam mahmah hi na. Tua tung teng dong hong tuntun pian ka ngen nop lo kha ngen kha zel ding. A tangtun loh di lau lua ka hih cianga ka lungsima ka la phuat dong pen ka thungetna teng la a phuak to hi na. Ka tate a om lote a nite in nih zong om le un mahmah in a hiang lam thei lo in i lungsim khat zong na in, lungleng mahmah maw. Tuni bang ahi thei ciang hong pai thei na man ka lungdam. Bia ka naute kuamah up lo. A Dal Lian Tuan Paute khawng, a Sia Vungte khawng, ahi zong na Ngo Dimte khawng zong kuamah mu lo, a Pu Khamte khawng, ka sanggamte kuamah kimu kim lo. Ina ahi zong na Pasian in thupha hong pia in ahi thei teng hong pai maw, ka lungdam mahmah ei. Ka pil ka siam mah om lo mah ta leh zong, lungam boiboi mah ta leng zong, Pasian in ah hih pulpit hong luahsak limlim zong ka lungdampih taka dam ahih manin ah, pawlpite tung le mipite u le nau tungah a sakin a lungdam ko phapha ngei Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw. Halleluiah. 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 Lungdam ngei, tuni in ah Topa'n thupha hong pia in ah, den a paisate hong kigensa bang, kum tampi tak hanciamciam kawmkal ah Topa'n a hun a cin ciangin ah na ne dih hi a cih dan in ah, a hun a cin ciangin ah Topa'n i hanciamna, i thungetnate a gah hong musak ahih manin ah, Pasian tung le hih lai mun ah hong pai mipi tungah lungdamna hong ko masa ing. Tuni lungdam mahmah ing. Topa hoihsa ing. Thangno le Sangbawi pen a buaih lak ni uh a ni kibang sese e maw. Thangno a pen May kha ni 7 hi in ah, Sangbawi a pen August ni 7 mah hi se. A hi dih dan mah a Topa'n hong na gel saksak hi dih ve aw. Pasian pen i theih loh kalin khat veivei i phun theih hangin ah, ahi, Topa'n ah ei a dingin na a sia hong gelsak ngei lo, a kituaktuak dia nong na gelsak ahih manin tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Lungdam mahmah ung. Lai Siangtho den a hiah i chairman pu in ka sim sawm pen simsak khin in. Na neihsa teng a bei dongin ah pilna zongin a cih Lai Siangtho tha ka ngah mahmah a, naupangte den a gen tak un ah, a sang kah dih uh ciangin ah Sangbawi bangin, nu, tuni ka sang sap piak kul. Nai tua zah a ka piak kei a le kei sang kah thei nawn lo di ci zel in ah. A tua last minute khawng ngah ong gen thei zel e. A tua ciangin ah bel i lungkham mahmah ci mai nin. Ahi zongin ah Topa in ah thupha ong pia in ah, a hun lap le a hi lianlian thei ding ah hamsa mahmah ta le ong zawhpih ahih manin ah tua Topa tungah zong lungdam ing. Hih ciang ong tunsak Topa hi a, bangbang ahi zongin ah i kalsuanna khempeuh ah thanemna tampi tak, hih kikal ah thanemna tampi tak om in ah, lungkhamna, dah le kahna om kawmkal ah zong Topa in tha ong guan in ah, zan zek mahmah in ah zong ka u in ong nusia in ah, ka khitui zong a kam nai lo. Ka khitui, ka dahna khitui a luang hi in ah, ahi zongin ah, tua ka dahna khituite Topa in ah lungdamna khitui tawh ong heisak ahih manin tua Topa hoih sa ngiat ing. Halleluiah. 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 Kei a ding le ka innkuan a ding, ka pawlpi a dingin Jesu a hoih ngiat hi. A hoih Jesu nei ka hih man un ah, nei i hih manin ah nakpi takin lungdam ing. Topa in ah na khempeuh sep thei lo, lungkham in dah in i kahkah hangin ah i lungsim sungah Topa ci-in ah i nuntakna, i thungetnate sungah Topa mangngilh kei lehang, Topa in ah i dahna, i khitui luanna, i kahnate khempeuh lungdamna khitui, lungdamna kahna tawh ong heisak ahih manin tua Topa tung mahmah lungdam mahmah ing. Hih ciangin ah, hih college ong zawhzawh nadingin ah zong thu ong ngetsak i pawlpi mite, Sani thungente zong, khathak thungen ahi zong, ni nih ni thungente ahi zongin ah thu ong ngetsakna uh le, hiah ka nu a pi ong thungetsakna ahi zong, khualam ah a pute ong thungetsakna tawh, a kuamah khempeuh i nong thungetsakna uh tawh gualzawhna a ngah hi ung cih Pasian mai le note mai-ah teci pangin ah i thungetna a gah mu ta hi hang cih tua teci pangin ah lungdamna ong ko ing. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah lungdam mahmah ing. Kei hun zawh nadingin ah hiah a ni vungten lawmta tengin ah la ong saksak leh cih Jesu min tawh sam ing ei. Tuni ong pai mimal kim tungah ka lungdam ni un, ka dah ni un, ong uap a, tha ong pia mimal kim tungah Topa in thupha ong pia ta hen. Tua teng genkhelh om leh mawhmaina ngen ung ei. Hong kipahpih ung cih tawh lungdampihna la hong san ung. Vaimang siam bang na sinna a khawh lo ma, bang na tut ciangin en lawm sil pak nun lai bangin etin lawm sang e. Hong kipahpih ung na lawhcinna. Deihsakna zailan ko nawi uh hi. Hon vualzawl i Topa Pasian phatin om ta hen. Ma ciang na suan zel nading a sianin lum bang hong sung henla, tupgutan mawlsuah matengin han lungciam in aw. Hong kipahpih ung na lawhcinna. Deihsakna zailam kon awi uh hi. Hon vualzawl i Topa Pasian phatin om ta hen. Ba bang na pilna le siamna i gam le leitung a ding le hong vualzawl sianmang a dingin lungsim kei in aw. Hong kipahpih ung na lawhcinna. Deihsakna zailam kon awi uh hi. Hon vualzawl i Topa Pasian phatin om ta hen. Hong kipahpih ung na lawhcinna. Deihsakna zailam kon awi uh hi. Hon vualzawl i Topa Pasian phatin om ta hen. Hon vualzawl i Topa Pasian phatin om ta hen. Dam le. Lungdam mahmah ei. Sawtvei gen kon cia dinna a tawh a thuak hi pah sam lo hing maw? En, ya, tutna hong lem lo ahih ciang ai, a na dingding hing cih tua ai. Na na theisiam un, na ma dingding sia le na cih khak uh leh, amau gen saisai lel ding uh ahih cianga cia tua. Hun nuam tak mai Topan hong zosak in ah, tuni in ah, a tawpna lamah gennopna ah, hih bangin ah lungdam kohna khat a nei ding cih ngaihsutna gel tak ciangin ah, dena ka cih masak bangin ah, nek le dawn tawh kisai i bawl tak ciangin ah, khat veivei u le nau ahi zongin ah, kuamah tek kilunghimawh thei in ah, bangbang leh, ci-in ah tam gen lo zawk ding ka sawm, hanciam mahmah hi-in ah, a yang tuate kawmkal lakah, ya tuni in ah ya Pa Gente in ah vok khat tawh lungdam kohna kong neihna uh hi ci-in ah, dollar 300 hong pia in ah, a ni ngaite in dollar 100 hong pia in ah, ya Gangkhup U Donte in tui beng i beiteng hong sik in ah, ya Sia Suante in aksa beiteng hong sik in ah, a Pa Piang, ya Pa Thomas Piangte innkuan in ah, singgah bei khempeuh hong siksak in ah, ya a ni Vungte, Gangthangte innkuan in bawngsa hong siksak in ah, ya a Pu Muante in dollar 100 tawh, cih bang dan in ah a munmun ah tampi tak huhna ngah ka hih manun ah nakpi tak in ah ka lung uh dam hi. Amaute tungah zong lungdamna lianpi ko hi ung cih tua hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah, den in ah hong i gen laitakin hong tung nai lo pawlkhat zong om in ah, tua hong tungte, ya Pa Mang, Pa G.S. Mangte ahi zongin ah, Pa Suan Thangte, Pa Paute, kua teng hiam aw khat, hih lam panin ah kitam muh khol kei in maw, mai in ah hong kap pian in ah, bangbang ahi zongin ah, hong pai khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hi ung. Tuni in ah kote ngaihsutna ciangciang hi leh, ko hanciamna ciangciang ah tua ka gen dan teng ciang uh in ah, thungetna tawh a pang om in ah, khatvei ciangin ah innkuan bangkua sungah haksatna tampi, a munmun a tuamtuam panin ah haksatna khawng i phulkhak tak ciangin ah, i lungsim khatah i gualzo lo ding, i ngah zo ta maw cih khat i lungsimah om a, ahi hang tuate hangin Pasian in ah hong tasamsak lo in ah, hih bangin ah ahi thei tan ciang khat gualzawhna khat hong ngahsak ahihnate nakpi takin ah lungdam, kicinna, nek le dawn a kipanin ah ahi thei banga kibawl hi in ah, a lim mahmah dinga kibawl hi in ah, tua an nek le dawnna hangin zong i lungdamna na hi Pasian tung bek hi lo in ah, hih banga i bawlgawpna ci diam aw, ei neih lohpi, ei hih theih lohpi a hanciam taka i bawlgawpna hangin ah, tua i lungdam lahna lian thei pen hi. Pasian mai le mipite mai-ah hih banga i lah theihna lianpi hi cih tua, tuni in ah nek le dawn a kipanin ah thu le la, tuni in ah hun hong uksak ahi zongin ah, thapiakna ni ah Sia Suan ahi zongin ah a kuamah peuh hong paite tungah nakpi takin ah ka lung uh dam, hong pai thei lo zong hon khat om ding, hun vai kituak cih bang nengneng pawlkhat zong om ding, tua ahih manin ah na khempeuh ko a dingin ah hong hihsak khempeuh a kigen thei, a kigen thei lo tampi tak om ding ahih manin ah, tuate hangin ah nakpi takin ah ka lung uh dam hi. A deuh diakin ah tuni zingsang bang i lungdam lua in ah, a innkuan teng khempeuh pen hua taka a buaih la a kipai in, an bawl ding, meh bawl ding bang teng inn nuai a ding pen ahi thei bang bangin ah lungkham tak ci diam aw, hanciam tak khat in ah nong na vaihawmsak uh ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Ahi hang tu in ah tomkal sungin ah nek theih mahmah dingin ah a kiman siang ta ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi. Hih taka thungen paite zong a lung uh himawh kuamah a inntekte koi ah om mang khin hiam ci kha ding e. In ko hua taka papai mang khin in ah, tua teng tawh gelkhawm khawm a, hun kipat ma in ah nek theih dingin ah ci a a kizo khin hi liang ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam mahmah hi. Hong panpih khempeuhte tungah ka lung uh dam mahmah hi cih tua teng ko innkuan vai hi va kei phawk gen khak theih loh khawng a om leh tuate kilawm lai inteh, tuate tua ci cih khat a om leh tua teng mah zong ka kicin lohna khat uh ahih manin ah hong theisiam un cih tua lungdam ei. I vekpi in ah nuam takin ah nitak ankuang umkhawm ni cih zawn phapha ing ei, lungdam ei. Lungdam mahmah hang ei, zak nop ei mate, tuni lungdam kohna hong nei Sia Tuanpute inntekte lam pan tampi tak thu hoih thupha tampi tak i za a, hanciam nading ahi zong mailam mabante a kalsuan zia dingte zong tampi tak hong musak in ah, dena Sangbawi gen bang thupi ka sak mahmah pen na khat peuhpeuh i sep leh i lungsim kim khat bek tawh sem lo ding in ah, i lungsim khempeuh, i thatang khempeuh tawh a tawp i tut dongin sep ding kisam hi a ci mah bangin ah, a hoih lam ahih nak a khantoh nading le pilna ding ahi zongin ah mailam a ding a hoih mi, i Zo mipihte a ding ahi zong, pawlpi a ding ahi zongin ah, i minam a ding le i khua i tui a ding a hoih ahih nak leh theihtawp suah in ah i tha khempeuh sit lo in ah na semin a hanciam zo dingin Topa in khangnote thupha hong piaksak ta hen. Tua hi lo a, ei ci le sa lungsim deihna tawh, Pasian deihna le nu le pa deihna tawh kituak lo a, a dang khawngah lungsim i neih leh bel tuate ah lungsim khempeuh, thatang khempeuh i piak loh ding tua thupi mahmah ding hi cih zong gen nuam lai ing. In ah, i vekpi in ah hehpihna tawh dingto ni in ah, na tawh zong kham in cin kizia dekdak phot ni in ah. Ding vo, ding vo. Ya, mailam zong tutna aw lai maw, nunglam bek bek ah na kigual kei un la, mailamte ah zong pai phei vo, nunglam a dingte. In ah tua le tu in ah, tuni a lungdam kohna vai tawh kisai a hanthotna nei ding Sia Suan, Reverend Cin Za Suan, Jesu min tawh samto hi pah ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Khutbet zong ngeih zo lai mahmah ahih manin ah lungdam ei, gilkial nai lo hinte cih ngaihsun ing ei. A masa in ah vekpi un Jesu min tawh len masa ing ei. Tuni a lungdampihna a pai, lungdampihna thuphate na vek tung uah hong tung ta hen. Leitungah kidahpih pen haksa lo a, a tuahphate kilungdampih haksa hi. Dahpih bel baih, mi khempeuh baihsa hi. RIP cih zong baih lel e maw. Khen le i phone sung om khin e maw. R a lian R peuh IP na pai pah pe mah. Computer khet hi mawk in. Hi na tua ahih manin ah lungdamna a taktak lungdampih haksa mahmah veve kawmkal lakah a lungdampih taktak a tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Thungaih lam hanciam ni in ah, hua a nawl a khangnote maw, no hih lam pai phei bo, tua tengah khua zing lua, khuazing khawng na om uh leh hoih lo maw. Tun no a dia pilna a kisam hi mawk ahih ciangin no pen bachelor ngah dingte hi in ah, hih lamah hong pai phei un la. Hong pai phei bo. Lai Siangtho hong sim ning in, tua khit teh na na tu vo, tua ma in ah hoih takin ah, den a cih danin tawm khat i tut sawt leh zong i kawng khawng zong hoih lo thei ci maw, cianma ziaza a tawm khat i din kul in ah, tua hong ngawt bawl ci kei un la, sawtpi na dam ding uh, na kawng khawng a hoih ding deihna tawh hong dingsak lai leh Pasian thu zahtakna tawh hong dingsak hi in ah. Ka gen nop pen pilna thu zong gen nuam ing, a hiang gen zing ciang kigen ding ahih man na vekpi un ah hong kikhawm un. Zing ciang in ah graduation te pahtawina pawlpi in nei ding hi in ah, patungte in Jubilee kiten zawh, US tun zawh cih a zawh vive li khawng tawh lungdam kohna nei ding hi in ah, na zingteh pilna vai kigen ding in ah, kituak mahmah sa ing. Tua ahih manin tuni pen lungdam kohna bulphuh in ah thu gen dingin na kiging ing. Hong sim ning. In ah, Luka lian 17 a neu 11 pan 19 ciang. Ahi sung kitam kup man lo dih ciangin ah tua hang hong sim suak hing. Jerusalem khua manawh in Jesu a pai laitakin Samaria le Galilee gam kikal tawnin a pai hi. Khuaneu khatah a lut dektak laitakin miphak sawm in a dawntuah uh hi. Jesu tawh a kigamla munah ding uh a, nakpitakin kiko-in, "Topa Jesu aw, kote hong hehpih in," a ci uh hi. Jesu in amaute a muh ciangin, "Pai unla siampite va kivelsak un," a ci hi. Amaute a va pai uh ciangin lamlakah a dam uh hi. Amaute sung panin a damlam a kitheih ciangin khat hong lehtai kik a, nakpitakin Pasian a phat hi. Tua ciangin Jesu khe mai-ah bokin a lungdamna a ko hi. Hih mipa pen Farisai mi ahi hi. Tua ciangin Jesu hong paukhia a, mihing 10 kidamsak hi lo ahi hiam? A dang kuate koi-ah om ahi uh hiam? Bang hangin hih gamdang mipa bek Pasian tungah lungdamna a ko dingin hong kileh ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tho inla ciah in, na upna in nang hong damsak hi," a ci hi. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I kiangah ciat, i kiangah ciat len ni in ah, nang tawh ka tutkhop nuam mahmah ing, ci-in a kilen tangtang ni in ah tu ziahziah ni ei. Halleluiah. Tuni i tun zong kituak lo maw? I tun zong kituak lo ahih manin ah a kilen thak suak hang ei. Kei a kigamdai mateng pau thei lo e maw? A pau dia om leh kei pau thei lo hi ngei. Tua hi ciah ken gamdaih ngak e. Thangno pen tun Pa Thangno hi ta hi. Hong tun cianga tuni dong kum 10 val kithuah khawm ung. Pasian itsa in biakpiakna zong hanciamin, phatna zong hanciamin a theihtawp suah a, tuni dong paulap om loin hong kipiakhia Pa Thangno pawlpi le keima min tawh hih lai pan zahtakna ka pia hi. Paulap zong dih le kikhop simin tun baih den cih khawng pen baih lo maw? Tun hak den pen haksa lo veve, baih mahmah lel. Hun lap loh khawng haksa lo. A ianga hun lap den cih pen haksa hi ve. Ni khat, hun khat cih khawng pen lap ziauziau pen haksa lo. A tawntungin Topan mat hong la hi. Halleluiah. Aina, tua hi maninah tuni dong pawlpi a ding ni music ahi zongin, worship lam ahi zonginah hong hanciaminah Topa a dingin a kipiakna hanginah nakpitak lungdamna i ko hi. Sangbawi tangval lai hinah zanpuan kipia a, a zawn khoppih deuh zong le ready ta hi. Amah bek hi lo maw? Nu le pa zong ready mahmah ta maw tua dinginah. Zong a hun hi bachelor la ta de maw? Inah nungakte thu a ngen zong om thei, nget loh a zong hong bawhvat zong om thei ci ni maw? Khang, guai a, pasal ni neih di ciang hi lek ve aw a ci khat om hi lo hiam a tau. Ang hi lak maw? Ko khuate ka pu Pau Ngaih Do pen ka khuasung a nungak helhel a a pai leh a zi a neihte a phai tamte nei mawk e. Tua di saleng nidang hi a pai ziau di veng ci e maw? Tua hinah a hi lek hinah no zong zi nong neih dih tang hi lek dia, pasal neih dih tang hi lek ding hinah. Sangbawi pen hong gen kik ning ei, pawlpi a dingin nasia taka a hanciam hi, a unau un. Theihtawp suahin neihsa, sum le pai thatang i sik lo a hong kipiakhia hinah, biakinn lui kikhop lai inah ko nitak nai 6 nai 7 kipan di pen nai 4 a ka vek uh a tung khin. Music khau teng kai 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 maw? Songbox teng hih hih, hih hi lo maw? Hih cih ciang a tum gawp khawng nong sak khak uh a le songbox khawng nawn nawn maw? Suang to. MP khawng a gol mahmah om, Sangbawi bek dom zawh khat om ei tua. Tua pen kha khat maw hi lo, kha 10 maw hi lo, kum 6 vilvel hi mawk e. Kum 6 citak bel zi nei le bel citak mahmah ding hi. Hong khahsuah lo ding hi. Muanhuai mahmah. Nau tawdap zong khek thei ta hi. Halleluiah. A zi di bel nungak hi leng a ut lian hi ngei. Tuak khial lo ding. Pasal maw, no a sung thei leu cin a lauhuai mahmah, a kam a zol hon khat om e. Amah pen tuai la kam la zol, biakpiakna la uk, la zong a kisak, a kisap le sa thei lel maw. Music zong tum ziahziah. Kikhop zong pongman. Worship zong hih thei lel, a dang a om keh kizang ziahziah lel. Nasia mahmah. Tua hi inah zong lungduai maw. An zong huan thei hi. Kuang zong sawp thei hi nidang. Amau a unau pasal nih a kizom hi mawk ahih ciang numei nasep zong a man sem thei hi. Tua hi cianga hih theih loh neih lo Jesu zong amah zong pa in ci. A ding pa tawh cih bel hi sam thei maw. Hi inah tun bachelor ang lak ciang nakpi tak i lungdampih a, pawlpi zong lungdampih inah, a diakdiak amah unau hang inah a nu a pa zong lungkhamsakin um keng. Ta i cih pen nu le pa lungdamsak dinga i thunget hi inah, inn hoih lo hoih i nei ngemngam zongin ah a sungah i ompih i tate na vakthap leh inn in hong lungnuamsak ding hi lo. Bi-inn sung om ding i tate thu mangin ah a hun manin hong ciah in, a hun manin ah pilna hong zongin siamna hong ngah leh tua in gam inn luah gam mah ciang maw, saklam den go a cih, en gam i cih. Gam hoih penpen tate i nutsiat, lo, nu le pan i nutsiat tua hi. Tua ahih manin amau unau hangin ah nu le pa lunggimsak in ah patausak gawp in ah khitui luang in cih zong a om ding um lo ka hih manin ah thupi ka sa a, nakpi takin ah lungdampihna hong pulak ing. Tuni a bachelor ni khat a laidal a san ziau pen a lungdamna, a lawhcinna nai khat sung maw, minute khat sung maw a lak ziau hi a. Hih lak theih nadingin ah bangtan hun la cih ngaihsut kul hi. America ah high school pen ei lam lungsim tawh tan 10, tan 10 kici a, tan 10 hi lo. No, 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 no. Naupangte ci ta leh, no, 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 no. Tan 10 le tan 2 hi mawk ahi ve, high school pen. High school man ding khat pen America ah kum 10 le kum 3 sang a kah kul. Kindergarten tawh. Kum 4 bachelor ngah nadingin ah kum 4 gawm leng kum 10 le kum 7 hi mawk e. A sang lut a kipan. Tua hi ciangah kum 10 le kum 7 khit ciang hih banga bachelor certificate a ngah pan ahih manin ah kum 10 le kum 7 sung lungkia lo a hong hanciam a tate tungah pahtawina i pia hi. Tua bek tham loin kum 10 le kum 7 sungin ah sih theihna tampi om, nat theihna tampi omin hong kepsak i Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Pasian tawh lungdam ko ziahziah phot ni ei. Thuneu hethet lo hi ngaihsunsun leng. Kum 1 i cih zong a cinate dih hak sawt mahmah a, cina leng maw ni khat zong sawt kisa hi ei. I damteh ni khat khong tom, tom tak i, tom tak i cih mawk hang dam loh sin le hang. Hana a theiten, hana, hana le nai khat zong sawt sa lua ung ci e. Tua hi cianga kum 10 le kum 7 sang a kahna ah Topa hong kepsak in ah hih mahmah zong Topa tungah lungdam koh tak hi ci-in ah hih lai pan kong pulak hi ahi. Eite kikep theih hileh, eite kikep theih ciang hileh maw, i tate an muam thei, nawi pia thei, khangsak thei lo hen. A phacia sangah a neu zaw zong bawl thei lo, a lian zaw zong khangsak thei lo. Pasian bekin tuate na sem thei ve. Pasian bekin tuate lawhcingsak thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih mahmah zong lungdamhuai hi cih tuni-in ah hong pulak hi ing. Tua ahih manin amau unau tungtawnin ka gen nop tua teng hi. Tua ciangin ah ka tuat khelh kei leh ZPC ah pawlpi sungah bachelor, security bachelor a ngah taktak pen amah a lina. A lina hi inteh. A iang, Lai Siangtho sang tawh gawm leng a sagihna hi to ding. Tua ahih manin a pawlpi ah zong high school mante koi lai-ah na tham uh hiam a ci nuam hing. High school man honkhat nu le pa in boih ngah lawmlawm lawmlawm in, phayeti bang pum tampi tak bei dih e maw? Bachelor. Watermelon maw? Watermelon pum tampi tak tawh hong kilopsak a, tun high school man khempeuh koi lai-ah hong mangthangsak, hong mangthang na uh hiam? Tua tawh nong khawl uh leh khawl loh ding hi. Lawhcing kei hang ci kei ni, khawl loh ding hi cih khangnote hong gen nuam hing. Tua sangkah laite maw, phone khawng en en lel in, kimawl khawng en en in, game khawng en en in, bangmah tawh i zat theih loh ding i kimawlkhak leh tua dahhuai ahih manin ah tuni in ah a kah lai thei dingte in ah bachelor, undergraduate hi lai ei, Mangte in. Tua high school i cih khawng maw, certificate hi in ah diploma ahi ve. Boih hi lo. Boih ngah na cih mawk, i cih kankan mawk hang a, diploma certificate hi lel in ah, undergraduate zong hi nai lo, bachelor pen undergraduate hi in, master taktakte graduation, boihpi ci leng zong kikhial nawn lo maw. Tua ahih manin ah khanglai, hih lai-ah om naupangte maw, a za ding teng tun taikhia leuleu ven maw. Tua ahih ciangin no pen mailamah pil sawm ding, bachelor teitei ngah sawm ding. I gam in kiat lam manawh leh hun khat ciang maw, bachelor pan nasep hong kingah zo pan ding hi. Leitung pen a level ding Topa'n gel a gel in kigen thei lo. Tua ahih ciangin tuni in ah pilna hong hanciam un cih tua. Khatna tua ci ni. A nihna ah bangte in lungdam ko thei hiam cih leh, mi tawh kitehkak lo a, ama dinmun tawh a kitehkakte bek in lungdamna ko thei. Khat veivei ciangin en, hih zong mi ngah hi lel lo maw, a ngah tam mahmah hi lo maw ci. Mi ngah pen ei ngah hi lo a, ei ngah pen mi ngah zong hi tuan lo hi. Tua ahih ciangin tuni in ah Pasian tungah lungdam koh ding pen ei tawh kitun, ei dinmun tawh kituak a, tun lungdam i kohte maw, khat veiveite lungdam lua i ciangin koi pan pan hiam cih leh, pawlkhatte Mizo gam pan hong pan e. Ai na. Pawlkhatte neu lai pan hong pan e. Pawlkhatte Mali pan hong pan maw. Sau pat tak hi. En ci ve. Ahi a, hong patkhiatna ngaihsutsak leu cin, tua lai a dinmun le tua a ngaihsutte a lungdamna lian e. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Mi tawh kitehkak kenla, Topa'n kei koi mun pan hong lamsang hiam cih ngaihsun lecin, nang kei Topa tungah lungdam loh theih loh dingin Topa'n thupha hong pia hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Pahtawina khempeuh Topa'n tang ta hen. I pa lai thei lo, i nu lai thei lo khat, i tu in tun boih ngah cih pen a lungdam huai lua hi ve. A boih ngahsa sim ni ci leng tang a pua, i pu i pa, e lo mi pu mi pa tenah i khang a kisim man min zatui zahan a bawl khin e. Khristu fate khawng in maw. A en tua lai, tuma Zomite pian kum 400 kikan zo lo. Pawlkhatte in a khua uh kum 100 cingin a hiang a, a cin a ni a kha kitel lo ve. Tua khawng tawh kiteh ding hi lo, ei dinmun tawh kiteh ding. Mi tawh tehkak lo ding. Pasian in kei bang zahtak a bang dinmun pan lamsang hiam ci-a, tua tawh lungdam koh ding pen Topa'n deih ahih manin ah lungdam koh un a ci hi mawk ahi ve. David in lungdam koh den e. David, kumpi David in. Tua hi ciangah tuni-in ah hih lai-ah Samaria nu, Samaria cina phaknatna pa in ama dinmun tawh a kituahteh lungdam ko hi. Tua loin mi a tawh kiteh le kak leng cikmah in leitung lungkim ngei lo ding. Mawtaw khawng e. Mi hoih, mi a tawh i tehkak a hoih zaw min nei nei ding ahi ve. Laih leng zong maw, maikum te laih kul ding. Maikum laih lecin laih, laih ding hi mai. Mawtaw tawh lungkim thei lo ding. A hang bang, a model thak hong piang ding ahi ve. Puan khawng zong maw. Puan cihte hih lam en kha e maw, sorry tak e. Hih lam en leng hoih dih ven. Tua ciang gen mai ni tua bel. I mit in hih lam tu kha e te maw. Ena, maisak vo, no bek hi kei e. A leitung dan ci ni maw. Tua hi cianga lungdam theihna pen bang hang hiam cih leh, kei dinmun tawh kituak a, ei dinmun tawh kituak a hamphatna hong pia Topa tungah lungdam ko thei ding Topa'n deih hi. Mite tawh kitehkak kei in. Ahi hang na tupna ah na sawmna ah mi hoihte tawh kitehkak ding hi leuleu ve. I lungdamna bel ei dinmun tawh kitehkak dingin ah lungdam thei ding. Ahi hang i masuan ah pen a gina lo khawng tawh kitehkak lo ding. Tua in high school manin amah zong na sem lel ve cih lamah tai lo ding. Ei bel kitehkak, ahi lo lamah kitehkak in, i masuan, i goal, i tupna ding lam pen mi hoihte en loin, mu khol loin, ahi hangah i lungdam theih nading a om ciangah mi ia ciang tunga kei hi ciang ka tun pen lungdam huai lopi cih lamah ngaihsun thei ve. Tua bang dingin Topan deih lo in ah, nang dinmun tawh kituakin kitehkak lecin lungdam lo om thei lo ding hi teh. Ei diakdiakte bang tu laitak pawlkhat khang 2007 ahi diam aw, pawl a Sia Kim Pu a cih Japan ah om in ah, Sia Sem amah visa tawh hong pai ve. Tua lai ZCF tawh ka dinkhop lai uh in ah, hih lai hun zangin ka mangngilh theih loh khat om ahi ve. Na tawng sui in ah, na kam hong nam leng, gatam a nam lai ding hi uh teh hong ci mawk e. Ngaihsun le bel hi mahmah hi ve maw cih khat om e. Khangluite bang gen hiam cih leh, a tate na bawlsiat ciang, na tawng sui na nak nam leng ka nawizu nam lai ding hi ci e. Nu le pa khawng i simmawh khak le maw, a dam lai teng i nak i kam hong nam leh a nawizu nam lai ding hi ve. Tua pen ka ngaihsutsut teh, a tua laitakin bel ngamtak hi ka cih leh a man mahmah na hi maw. Ei ciangciang maw, khualam a ciah in a puan ah, tual puan silhin hak polpol leng zong min kilawm se leng ci dai di ve. Kilawm nawn kei tak ci hong ci lo de. Wow, kilawm takin ci de hak polpol i khawng a maw. Topan hak polpol i pen pua nawn vet lo maw. Mawtaw tawh tai viauviau. Nupi khawng bang mawtaw tawh tai, hong makhelh latlat zaw lai maw. En leng Zomi nupite hi lai. Nu va hat sa mah se le. Wow, ci hi maw. Lungdam huai lua maw, lungdam huai lua. Nam tawh van pute. Sing pute ve. Tua ahih ciangin tuni-in ah, tua danin lungdam ko leu cin, a kikhawm lo thei lo a kiom ding ahi ve. Kikhop khawng kingaklah mahmah ding ahi ve. Biakpiakna khawng kingaklah ding hi. Pasian phat ding khawng kingaklah ding hi. Tua Pasian phat in om tawntung ta hen. Halleluiah. Lungdam ngiat ni, lungdam ngiat ni. Na hihna tawh Topa phat in, Topan lungdam kohna deih hi. A thumna ah, hong pia Pasian pahtawi hi ci. Ei lungdamna khawng maw, Pasian in a siangtho a namtui a biakpiakna hong sansak pen nak lungdam huai mahmah hi. Pasian maw, hehvang lak le Saul kumpipa lungdam kohna khawng sang lo ek hi. Sang lo giap hi. Gan hoih nono, tuu hoih nono, gan namkim hoih tawh a biakpiakna. Ahi zongin tunin i neihsa, i lungsim bek hi lo, i neihsa tawh ahi liailiai a kaikhawm a i biakpiak lel pen Topan pahtawina hong sansak, tua Topa minthanna ngah ta hen. Pasian pen a phat ngai, a pahtawi ngai hi i ci thei hi. Ken ci lo hi. Pasian pen phattak ahih manin ama hihna tawh kituak a, a kiphat zo lo hi zaw ahih manin pahtawi ding a kilawm hi a ci kai ve. Pahtawi ding kilawm hi a thei. Tua hi ciah tunin hih bang i lungdam koh ciang amah a pahtawi ahih manin ah, Late sungah zong 50, 23 ahi zongin ah, Samuel masa lian 2 a neu 30na ah, kei hong pahtawi mi pen ken zong mawk suaksak lo dingin pahtawi ding hing ci ve. Topan mi nengniam le maw a baih ding hi lo. A sangpi pan khiasuk velvel le maw. A hiang Pasian a citak mi, a lungdam mi pen khatvei zong Topan nuai kiasak lo in ah kahtosak hi ve. Pasian thu a lungkim thei lo mi maw, haksat tuak le la, haksa pen kisa. Hamphatna ngah leh lah lungdam thei lo. Topa'n tawisang thei lo tuate. Topa tawisang thei. Tangthu thu in gen kei leng Joseph ngaihsun vo, Joseph. A sanggamte in mang a mat hanga zuak, e lo. Bawlsia thah ding liangsang zuak, kilei e lo. Tua lai pana Midian sumbawlte in lei, tua lai pana Egypt a Jethro in lei sawnsawn. Kilei lei kizuakzuak amah. Tua cianga citak lua a pi in, cini a nasepna a pi a boss nu in ah, a manager nu in ah mawhpih dih a zol pen amah ut lo. No pawl level ut mai nute ve tawh a ci nuam hing. Hih lam pawl hi maw. Muanhuai lel nate cihna hi. Aktui bekbek a ne pawlkhat om hi te cihna. Hanciam mahmah a cihtak mana thongkia hi lai ve. Ahi hang Pasian in a tawisang ciang amah bang a man kam khial lo hi. A tawisang ma-in a tawisang ding mukhol, theikhol a mang, ka mang tangtung ding hi ci, ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Guam sungah om ta leh, haksa sa ta leh, ka mang tangtung ding hi. Ka mang ka mat hang bel um mawkmawk, um zo nawn keng, tun ka kum zong cing kei ta, thong sung ni cih bel sihna ding hi mawk e teh, ci-a Pasian mawhsak lo. A pa zong mawhsak lo, a sanggamte zong mawhsak lo. Lai Siangtho sak a, a innkuanpihte mawhsakna themkhat zong om lo hi. Kei bang le bel mawhsak lo dih. Unau pasal hih zah pha amau bawl a hih ciang tung peuhmah bel suak ta leng bel dawm vet lo dih kici dih e maw. No zong ci mai nute. Suak ta leng bel huate peuhmah cihhuai e maw. A pang khat vei bek beng ni ci. A kici dih sen ai ve. Ahi hang a mang thei lua. A pia Pasian thei lua. A pahtawi Pasian thei lua. Tua pan hong pahtawi ding hi cih tel lua ahih manin cikmah khasia ngei lo hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Na biak Pasian, lungdam na kohna Pasian in a hong pahtawi ni ding pen a hun hong ngaksak hi bek a, a hun ciangin Topa in hong mangngilh lo hi. Topa in mangngilh lo hi. Ei bang lo hi. Lai Siangtho sungah mangngilh lo bek tham lo, lusu lo ci maw. Lusu lo. Halleluiah. Lususu pawl. Cih bel ci leng lawmte nang zong ai veng ci kha deh cia cihna hi. A lususu khawng ci leng bel mi nek nopsa e maw. A pil veva khawng ci leng a lusu ngei lote ci leng bel lem lo na. E bel i lusuk le zong biakinn sungah lusu in ei hoih lel e maw. Inn khawng lusu hi lo e. Pawlkhat la kikhawm nuam lo. Lai la sim nuam lo, inn a om le zong na la sem lo. Lengna khan a lususu, lususu. Zite niangtui piak ding ngak a lususu, lususu. Papi pan khat om mawk e. Lamdang sa kei tua bang se. Tua a lusu veve kikhawm la biakinn sung lusu lel in. Topa la kikhawm ang sang e maw tua. Praise the Lord. Halleluiah. Tua bel Pasian lusu lo i cihna hi ei maw. Tuni a lungdam kohna ka gen sawm hi kei na. Pasian lusu lo. Tua in hong mangngilh lo. Tua in hong pahtawi ding a man ngimsa nei ve. Pahtawi tak maw, pahtawi tak lo cih ngimsa nei ve. A pahtawi tak leh vit nang kikhaito lek. Halleluiah. Kum bangzah sung Topa na zakhan nadingah hong encik ai. Pahtawi a nang kiasuk pah lecin amah sang dang na sa zu ding ai cia Topa in tua thei. Tel mahmah. Mihing maw promotion a zakhan ding ciangah background kicheck ai ve. A zi neih zawh kum bangzah, zi bangzah nei, bangzah tawh kingai, bangzah tawh khial ci mai ni maw. Bang ci citak, sum bangzah gu ngei, gu lo ngei. Maw, ordination biakna nasemte zong pawlpi sungah kum 5 sung sitset license tawi hi ding. Tua le siau thei bek. A zi tawh bangci, a tate bangci, sum lamah bangci, upna lamah bangci, ci al mahmah hi, cih lah hi vet lo maw, ci tam se le tuni, dente beh i meh ci al dih hiam, al lo diam thei khang hi na. Tua hi cianga, tua zah donga a om ahi. Tua mah banga Pasian a lapsang taktak dingte pen hoih taka en ciangin a lungdam thei hiam, kei hong pahtawi hiam, a khasiat ni-in a nuak phelphal hiam, khasia ta leh kei hong en en hiam, ka la lungdam teitei hiam ci-a Topa in hong en hi ve aw. Halleluiah. Pasian in maw a sanglap taktak dingte sanglap pah loin en cing, en cik ahi ve. Muanhuai mahmah ta sam ei, tun bel lamsang leng zong a dah ni-in lungkia lo ding, haksatna tuak ni-in lungkia lo ding, a gim ni-in biakinn pai teitei ding cih zah donga a muan ciangin Topa in pahtawi-in phitsa to-in tokhom tungah tusak hi. Tuni-in Topa pahtawi dinga a om thei ding Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah hih lai-ah dena Lai Siangtho sungah a neu 16na bang gen hiam cih leh, Jesu khe mai-ah bawkin a lungdamna a ko hi. Hih mipa pen Samaria mi hi. A dangte pen kiphasak ahi ve. Jew mi ahih manin ah hong damsak mah ding hi cih lungsim tawh om ahih manin lungdam ko lo hi, kileh lo hi. A dam lam a kitheihte Samaria pa kileh kik a, a kileh kik tak ciangin a mai-ah Topa Pasian kong phat hi ci-in bawksuk a, a bawhsuk khit ciangin aman phongto in, nang na dam siang ta hi. Lungdam a koh khitte bang kisam lai hiam cih leh, lungdam ko kei leh dam siang lo cih pen kitel mahmah hi ve. Phaknatna mite pen a dam le a dam lo pen siampite in ah, Pasian siampite in a tipi uh cianga dam siang bek mipi lak a om thei, khualam a ciah thei, amau khuanaw lam ci leh. Tua ahih cianga hih lai-ah Topa Jesu in thu pia in ah, mihing ka nasem siampite kiang kilah kul nawn lo, nang dam kilkel ci ei ci-a zakhanna pia ta ahi ve. Amah ut un a pai thei ta, a dangte pen a kilah kei leh khuanaw lam lai ding, siampite kilahna ah, Kawlgam bang hi leh sum a thu zawh kei leh ngah nai lo. Kigen thei lo tua hun lai-a maw. A hiang Pasian siampite sum thu letkhan genteh. Himah leh tua lai munah a pai khit a, damna lai a ngahteh pai thei bek a lawm mi kuate. Bang hang? Lungdam ko lo. A hiang hih lai-ah tua Samaria pa in kei ngah ding, ka ngah dinga kilawm lo, ka san dinga kilawm lo, hamphatna bang ai ta, te ken ka ngah cih khat om maw la. Nuntakna tui a dawn hi cih dan khat in ah i dang keu peuhmah in ah. Hamphatnate ken ka ngah cih la khat om ve aw, ni dai saksak. Kum 2000 ma khawng khat a i saksak khat om maw. Tua ahih ciangah Samaria mipa in ah a theih tak ciangah tua bang pai in, ama damna pen, a tipilna pen Jesu mahmah in tipil ahih manin mun khempeuh, Israel gam ahi zong, Samaria gam ahi zong, Galilee gam ahi zong pai thei a, amah pen a suakta Pasian laptoh a ngah pa hi. Tua ahih manin tuni-in ah lungdam koh pen Topa'n deihin koh ding hi. Lungdam ko theite Topa'n tawisang hi. Topa tawisang mi pen kuaman kankuat zo nawn lo hi. Siampi liante kiang pai kul nawn lo hi. A masa in hih ken lamdang sa e, mi sawmte in, Topa aw, ko hong hehpih in a cihteh, a taktakin amau nget pen damna hi in ah, a yang Topa'n hehpih theih khempeuh hehpih. Na dam uh hi ci lo. Siampi liante kiangah va pai vo a cih leh lamlapi pan dam e maw. Upna nei mahmah e hihte in zong. Ai nget bel siampi liante kiang hi kei ve aw, tua dam ding ven, tun cina pipi na pai leu zong siampi liante in bang damna lai hong pia thei mahmah ding. A iang amau a thu mangin pai. Lamla, lamkal ah a dam hi ei tuate maw. A dangte paisuak hiam kigen thei lo. Lungdam ko lo i cia amau ah kigen thei, kiciamteh lo. Ko le kiciamteh ding e maw. Tua hi cianga tuni-in ah i hihna tantan tawh Topa kiang lungdam ko ding. Ahi hang tua tawh lungkim lo dingin ah i masuan ding pen zawt lai ding, hanciam lai ding. Tua ciangin ah ei pen Pasian tawisang dingte, laptoh dingte i hih manin ah i biakpiakna pen Topa in sansak limlim e maw tulai. Lungsim, Topa lungsim kal hi. Neihsa hong kal masa lo, mel hong kal masa lo, nikten puansin kal masa lo, awkhum hong kal masa lo, awkhum hong kal le bel, aw a khum daldal deuh om maw, lungdam ko nangawn a khum vet lo, a puak bakbak ki om e, kei bang ka lungdam ko khawng zong, a mi a lungdam mah hial e, aw khauh si leng ci thei e. A ianga hih a pusuak sanga a sung pen hoih zaw i cia Topa in sang ahi ve. Halleluiah. Tua i cia i lungsim. Tua i cia tuni i lungdam kohna pen Topa in hong sang in ah, Topa in tua a san mite pahtawi a, a pahtawi mite pen mun khempeuh ah a thawl ding, a tang thei ding, nuam a sa dingin mite etcik kul nawn lo a, siampipa kiangah pai kul nawn lo a, ki-etsak kul nawn lo a, khahkhia hi. Topa thupha piak a hong khahkhia tate hi ci. Tunin lungdam kohna tawh kisai hih tak kigen hi hang. I genna khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hang. Tuni hanthotna pilna thu tawh kisai a hanthotna hong pia Sia Suan tungah nakpi takin lungdam hang. A thugente zong manpha in ah i zat kim theih dingin zong kideihsak hi hang. I lungdamnate a mite tawh kitehkak lo a, ei mahmah i dinmun kitel ding le sangpi sawmnate ah mipil misiamte nuntakzia le amau i hanciamziate ento a, tua tawh i hanciam a ma i nawt ding deihsakna tak tawh hanthotna hong pia Sia Suan Topa in hong zatsak semsem ta hen. Tua le tu-in hunte a ban a paisak ni in ah, inntekte thungetsakna lam le a tawp lam hisak ding a, inntek thungetsakna ahi zongin ah, hun zawh lungdam kohna le ankuang a ding ahi zongin ah thungetna Sia Michael in hong neihsak ding a, tua ma in ah la i vekpi in ah ding to ni in ah, tua na sin thu sut leng maw a cih la dawng khat sa ni in ah, tua khit ciang inntek thungetsakna lam le hun zawh lam hi tosak ni. Lasak ma deuh in ah, den ciang hun man, an nek ciang, inn nuai a tuaksuk lo dingin uh a, pua paikhia dingin uh a, a pualam pan an la dingin inn sungah tusuak ding, tunna zang nuamte cih dan khat tua kitheisak hi hang ei le. In ah la sa to ni. Kamlun a kingah dia. Tua na sin thu sut leng maw, tua i niam sin thu thei phak lo sia lungmawlte i hi. Tung Pasian itna vangin ei ding khua a hong. Tun a tate hi hang e. Tun a tate hi hang e. Phatna zaila lawm ding a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat hi. Amen, halleluiah. Tua na sia lungmawlte tun a hon domsang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Itna thu sang kei leng maw, bang i suak ding hiam? Topa itna lianin sang na e. Zu le va bang gammual a vakvai a i om lai. tawh vanglian Topa min phat hi. Tua se lungmawlte tun a hon dom sang ta. Topa ei ding hoihna e. Itna vangsiamnate le, itna vangsiamnate le satnate. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Halleluiah. Tua khempeuh i Topa vang ahi. Lamdangin thupina e, lo bang a hon khualna. Topa ei ding hoihna e. Phatna seila lawmging a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat hi. Tua se lungmawlte tun a hon dom sang ta. Topa ei ding hoihna e. Phatna seila lawmging a kilawm sem gua tawh vanglian Topa min phat hi. Tua se lungmawlte tun a hon dom sang ta. Topa ei ding hoihna e. Halleluiah. Lungdam ei. Hun tampi tak i zat khit tak ciangin ah tuni-in ah inntekte amau lunggulh bang a kitangsam a tangtun theih in tuni-in ah hiah amau a mai-ah hong om hen la, deihtak thungetsak dih hi hang. Cianmayi, Kawlpau vive hong zang nge, cianmayi. Tua ciangin ah batayi, tua ciangin ah sipuayi cih dante amau i nuntakna in tun i theihsa, hiah Sia Tuan Pute pen amau khauh pai mahmah in an khawng vakvak mai, pawi bawlbawl mai, a hiang a an inn bang nei lo phot zawzen. A hiang amau i lunggulhna khempeuh tuni mahmah in ah pilna ahi zong, cidamna ahi zongin, bang e a sum le pai zonna ahi zongin, kha lam ahi zongin Topa in thupha hong piaksak nading i vekpi in ah deihsakna tawh thungetna nei dih hang a, tu khit tak ciangin ah den a inntekpi a gen a, a kammal khat ken na man kha in ah, Sia, hiah Pa Gen in tan li a zo dikdek a cih man bang an ne dikdek suk dih hang e. Halleluiah. Topa in thupha hong pia ta in, i vekpi in thungetna nei ni. Halleluiah. Topa ka lungdam in tate tungah Topa nangma nasem lianpi tak Topa hong tungah. Hey, halleluiah. What did I say? They get for the say. Halleluiah. Topa in tate. Awle Topa in tate tungah. Awle Topa pilna siamna kha lam sa lamah. Topa sipuazi ah. Halleluiah. Topa Pasian Topa batazi ahi zongin na tate nangma lamdang tak a thupha nong piaksak in hehpihna kong ngen hi. Taksa damna kha nong piaksak in tate. Amau e lunggulhna mah. hauhsak a hong pai mimal khempeuhte in Topa tuni in ah, awle Topa hun zang to dia, an nekna tawh hun zang kim thei ding ka lungdam thu kong ko hi. Ante Jesu na min tawh ka siang uh hi. A ne a dawnte khempeuh cidamna thahatna bek tham loin a pia kha na tate tungah a za tampi a thupha nong piak ding ahi zongin, tuni in Topa Pasian hih banga, awle pawlpi sungah lungdam kohna, biakpiakna, nangmah pahtawina kitatsa lo thupha nong piak ding kawmin le ka hunte uh Topa kipat pan tawp dong nong gualzawhpihna tung lungdam ko kawmin, an le tuite nai kuam Jesu na min tawh lungdam ko in ka zang khawm dih uh hi. Halleluiah, lungdam e le hoih takin ah a lengnate na gilvah tak dangvah tak un an nuam rak sak nading Jesu min tawh kei man hong cial thuahthuah ing ei.